Uşaklar, neredä siz bulunêrsınız? Saşa? Biz bulunêrız uşak başçasında. Nicä bizim uşak başçasının adı? Bizim uşak başçasının adı Gül. Angı grupada üürenersiniz, Tanya? Biz üüreneriz hazırlık grupada. Kim sizi uşak başçasında üüreder? Bizi üüreder terbiedicilär. Ne siz uşak başçasında yapêrsınız? Biz uşak başçasında oynêrız, okuyêrız, yazêrız, gagauzça lafederiz, türkü çalêrız. Çıkêrız dışarı. Peki, Sira. Aha. Kaç gün aftada var? Maşa. Aftada. Aftada edi gün var. Edi gün var. Peki, Sira. Söläyin onnarı. Tanya. Pazertesi, salı, çarşamba, perşembä, cuma, cumartesi, pazar. Büün angı gün, Nikita? Büün cuma. Büün cuma. Dün angı gündü, Tolä? Dün. Dün, sayın. Perşembä. Dün perşembäydi. Sabaa angı gün, Saşa? Cumartesi. Sabaa cumartesi. Kaç yıl zamanı yılda, Saşa? Yılda dört yıl zamanı. Söläyin onnarı. Söläyin, Tolä. İlkyaz, yaz, güz, kış. Aha. Şindi angı yıl zamanı? Kim biler? Tanya? Şindi? Şindi yıl zamanı ilkyaz. İlkyaz. Angı yıl zamanı gelecek, Vasä? Gelecek yıl zamanı yaz. Angı yıl zamanı geçti, Andrey? Yıl zamanı geçti. İlkyaz. Düşünün. Tolä, geçti yıl zamanı. Geçti yıl zamanı kış. Peki, Sira. Sıralayın ilkyazın nışannarını. Ne olêr ilkyazın? İlkyazın güneş şılêêr hem ısıdêr. Rita? Rita? İlkyazın kar eriyer. Peki, Sira. Ne yaayêr ilkyazın, Nastya? İlkyazın yaayêr yaamur. Peki, Sira. Taa, bakın öteyä dooru. Tanya? İlkyazın açêr çiçeklär. Peki, Sira. Taa, Grişa, Grişa, bak. Kuşlar. Kuşlar dönerlär geeri. Geeri. Fidannar ne yapêrlar, Andrey? Fidannar açêrlar. Açêrlar, taa. Taa, Maşa. Böceklär uyanêr. Taa, Saşa. Hızlı. İlkyazın ayı hem kirpi uyanêr. Taa, Vasä. Uşaklar, bizä büün musaafirlär gelecek. Ya bakalım, kim onnar? Kim orada? Var nicä girelim? Buyurun. Geçin. Sabaa hayır olsun. Sabaa hayır olsun. Benim adım Länka. Benim adım ne? Benim adım Nikita. Sän kaç yaşındaysın? Bän 7 yaşındayım. Sän angı grupada üürenersin? Bän üürenerim hazırlık grupada. Sän angı uşak başçasına gelersin? Bän gelerim uşak başçasına Gülüş. Angı respublikada yaşêêrsın? Bän yaşêêrım Gagauziya Respublikasında. Angı küüdä yaşêêrsın? Kongaz küüyündä. Angı sokakta yaşêêrsın? Bän yaşêêrım Ohotniçya sokaanda. Evin nomeri? 25. Senin adın ne? Benim adım Saşa. Sän kaç yaşındaysın? Bän 7 yaşındayım. Nikita, Länka da gagauz dilini üürenerlär. Büün onnarda bizä bir sürpriz var. Onnar isteerlär bakmaa, ne siz bilersiniz gagauz dilindä. Niko, o ne senin elindä? Bu bir büülü canta. E, ne o cantada var? Cantada çok oyun var. Vıy da gözäl canta. Uşaklar, bu canta yardım edecek bizä aklımıza getirelim, ne üürendik biz bütün yıl uşak başçasında. İşleyecez mi, uşaklar? Ya bakın da söläyin bana, ne görersiniz cantanın te bu sayfasında? Bu ne, Saşa? Bu aylä. Dooru, bu aylä. Biz çok işlär bileriz aylä için. Te burada bendä var bir cöpçäz. Cöpçezdä dä çok patret var. Siz onnarı evdän getirdiniz. Şindi bu patretlär çıkacek ekranda. Siz bakacenız o patretlerä da söleyeceniz. Bu Marina. Dooru. E, bu kimin? Bu da Marina. Bu da Marina aylesi. Ya te bu pek meraklı bir portret. Ya annadacez, kimi görersiniz bu portrettä? Te bu kim, Katya? Bu Marinin malisi. Malisi, bu kim? Bu Marinin dädusu. Aha, e te bu? Bu Mariya. Ya bak, Katya da sölä, neredä onnar bulunêrlar? Onnar bulunêrlar evdä, başçada. E ne onnar yapêrlar? Onnar Ne toplêêrlar? Bu Nastya'nın ailesi. Bu Tolyanın ailesi. Pek çok portret bizdä var. Uşaklar, kim isteer annatmaa kendi ailesi için? Bän isteerim. Çık, Tolya. Bu benim aylem, benim aylem büük hem dostlu. Bu benim dädum, onun adı Tolya. Bu benim malim, onun adı İvanka. Bu benim mamum, onun adı Anya. Bu benim baka, onun adı Pavlik. Bu benim kızkardaşım, onun adı Jenya. Bu bän, benim adım Tolya. Sän kaç yaşındaysın? Bän 7 yaşındayım, bän üürenerim. Şindi oynayacez oyun, annat aylenin kişisi. Dädum, malim, mamum, baka, ţaţa, baka. Benim bakamın adı Kolä. O işleer, o kazı, o işçi, o işleer Moskvada. Aylä neredä yaşêêr? Evdä. Evdä. Aylä evdä yaşêêr. Ya bakın te bu resimä da söläyin. Bu ne? Bu ev. Bu ev. Ev ne soy, Maşa? Ev büük, iki kat. Dooru. Ya sayın da söläyin, kaç içer bu evdä var, Saşa? O evdä var altı. Ne soy içerlär evdä var? Kaldırın kartoçkaları da söläyin. Evdä yatak odası var. Evdä salon var. Aha. Evdä var hayat. Rita? Evdä var banya. Evdä uşak içersi var. Evdä içerisini görersiniz. Lääzım çıkasınız buraya, açasınız pençereyi da sölärsiniz, angı içeri görersiniz. Niko, aç bir pençereyi da sölä. Bän uşak içerisini görerim. Uşaklar, sizdä kartoçkalarda var predmetlär, angısı var uşak içerisindä. Kaldırın da söläyin, ne var uşak içerisindä. Valä. Uşak içerisindä. Hadi annadacez. Ne hem neredä bulunêr uşak içerisindä? Duvarda bulunêr krivatlar. Duvar yanında, fil pençere yanında, kilim erdä, top erdä, kublar kilim üstündä, kukla hem beygir kilimdä, otmar masa üstündä, kiyat masa üstündä, kalemnär masa üstündä, dolap masanın yanında, skemnä masanın yanında. Açan dışarda yaamur yaayêr, açan dışarda rüzgär üfleer, örtü altında saklanacez, yaamurdan, rüzgerdän korunacez. Çantada meyvalar hem zarzavatlar da var. Oynayacez oyun. Söläyin bana, ne büyer meyvalıkta? Kaldırın kartoçkaları. Tanya? Uşaklar, ne başçada büyer? Kaldırın kartoçkaları. Andrey? Başçada büyer mor. Bu var mor zarzavat. Zarzavat, dooru. Var eşil, tombrak, büük, tatlı, tatlı. Var büyer harmanda, erdä. Var Harmut o ne? Harmut o Meyva mı siz hazırladınız? O? Uşaklar, söyleyin, kim yaşêêr bu masalda? Dädunun evi nedänmiş? Babunun? Merkektän. Ne olmuş dädunun evindän? Kimä gitmiş o? Gitmiş babuya da ne yapmışlar? Babuyu kooladı. Kim yardım etti babuya däduyu koolamaa? Onnar isteerlär, biz hepsimiz bilä düzelim bir güneşçik. Bendä dä elimdä te bu okçaaz var. Siz lääzım koyasınız bir okçaaz. Kim beendi zanaatı, koyêr sarı okçaaz. Kim pek beenmedi, koyêr açık maavi okçaaz. Niku hem Länka, siz zanaatı beendiniz mi? Beendim. Hadi düzecez güneşçii. Koyun okçaazları. Geçin erinizä. Ne gözäl güneşçik bizdä oldu. Uşaklar, bunda bizim zanaat bitti. Kalın saalıcaklan. Kalın.